El volcán de fuego de Guatemala mantiene este viernes 7 explosiones por hora y avalanchas moderadas, después de la erupción del pasado 3 de junio con saldo preliminar de 110 muertos y 1.7 millones de afectados. El Instituto Nacional de Sismología, Vulcanología, Meteorología e Hidrología reportó que el coloso, ubicado a 50 kilómetros al oeste de la capital guatemalteca, genera entre 5 y 7 explosiones moderadas por hora que expulsan columnas de ceniza hasta los 4.700 metros de altura. También se registraron retumbos débiles, avalanchas moderadas hacia las barrancas Ceniza, Seca y Las Lajas. La potente erupción del volcán ha dejado millonarias pérdidas en los cultivos agrícolas, en especial de maíz y café. Para Abacón, Omar Villegas.